Tamirci Emir, ne yapıyorsun tamirci Emir? İyiyim. İyi misin? Teşekkür ederim ya, çok iyisin. Bozulmuş mu? Evet, sudan Kırılmış galiba Emir'cim orası. yerde su damlıyor. Su damlıyor. Tamir eder misin? Böyle takmayayım mı? Sen bilirsin. Suyu sonra çekeyim. Hı, çıkıyorum. Çıktım bakayım. Suyu yapıyorum. Ha, borularımız patlamış. Sen onları tamir ediyorsun, tamam. Biraz da sana yapacağım. Kurutacağım. Dur. Ben bir şey su doldur. Neyin içine su doldurayım? Hadi. Onun içine su da olmaz ki. Dur. Ne yapacaksın sen su doldurunca? Buraya sesleyeceğim. Ha, oraya dökeceksin. Hayır oraya sesleyeceğim. Sıçratacaksın. Çişleşelim. Neden sıçratacaksın oraya suyu? Ha. Kum geçsin diye Ha, anne. tamirci öyle yaptı değil mi orayı? Orası bozulmuştu. Tamirci de öyle yaptı değil mi? İçine su doldur. Hı. Ben içine. Hayır, oraya su dolduramam. Şimdi sen lütfen dolabımızı tamir eder misin? Gitti. Tamam, dolabımızı tamir eder misin lütfen? Hayır önce burası bizim. Sırada bitmiştir. Sırada. Ve koydum. Ama yerde oturuyorsunuz, farkında mısınız? Hayır sanırım. Evet, yerde oturuyorsun. Burada da varmış. Hadi orayı da tamir et. Heh, yerde halının üzerinde otur. Tamam, teşekkür ederim, öyle. Aferin sana. Orada da varmış. Şimdi bakayım burada tamir ettim. Her yeri tamir edeceksin Buraya, sen. buraya da. Burada Tamam, da. et. Orada da damlıyor. Bütün sularımız her tarafa yayılmış değil mi Emir? Evet. Borularımız patlamış mıydı? Hayır burayı tamir ettim. Ama artık oradan çıkın lütfen. Çıkmıyor. Tamirci Emir. Boruyu daha bulmadınız mı? Patlayan boruyu bulmadınız mı? Aha bu. Orada mıymış? Evet o. Tamir edebildin mi? Evet ettim. Bu kaldı. Sizi takip edemiyorum, farkında mısınız? Evet. Sizi takip edemiyorum. Artık